La tulipo. Cio pli varmigas. La malnovae vintroi nur existas sur rustantae cuxcatoloi. La ora è poco de glazio, amuso, cae negio sur decmentoi. Nostalgiae simboloi. Nun multe pluvas, cae poste venas printempo. Appena un marto. Ciu la unua burgiono nascigias al arbo, la vocioi de birdoi sonas de ciu brancio, la agrabla recono. E la nigra tero supreniras la verdagio, le cantettoi, le ontodoi, cae fi herbo. Cae post la crocuso, la plei amata crescagio. La centra heitado estingigias pro la verbo de flori, precipe la plei propra planto, la tulipo, la regino, la giardena, bel canto.